Chichi, bojma. Aba na tor mo age nahi? Te arambo gore ebon. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, aparādhaṃ khamatu me bhante. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante, aparādhaṃ khamatu me bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante, aparādhaṃ khamatu me bhante. Sadhu, sadhu. Okāsa vandāmi bhante, dassanaṃ karaṃ, aparādhaṃ khamatu me bhante. Okāsa vandāmi bhante, dassanaṃ karaṃ, aparādhaṃ khamatu me bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante, dassanaṃ karaṃ, aparādhaṃ khamatu me bhante. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahātha sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahātha sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahātha sīlaṃ detha me bhante. Dade, sora unni. Tui da. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlādhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ Katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Sadhu. Tatiyampi mayaṃ bhante vipatti paṭibāhāya sabbasambuddhi vināsāya, sabbabhayo vināsāya, sabbarogo vināsāya, sabbantarāyo vināsāya, sabbaupaddava vināsāya, sabbadukkhā vināsāya, bhave dīghāyu dāyakā sukha bhojo paritvānaṃ parittaṃ buddho maṅgalam. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantāti. Sadhu, sadhu. Bhogoban Tothagoto Buddhor mukho nisrito bani sunibette jor. Ei sunona poripekkite tumi prarthona gocchode, Bhante, bipodottun apodottun rokka obatte. Buk guribette. Te bek najodo, bek boyani najodo, bek upodrob pani najodo. Ei bobo songsarot dirgo ayu moi jibon jabon gurinei. O Bhante, doye gurinei Bhogoban Buddhor mongolo baniyen hoi de. Edokke gurinei ditiyo bola, titiyo bola prarthona goccho. Sompotti moddhe olode loukik sompotti ebong logottor sompotti. Ami logottor sompotti hoda no hor, ami hobonge olode loukik sompotti. Jara nahi kormo, kormo phol proti bicches jan hoda no hoyo. Jara nahi kormo o kormo phol proti bicches jan. Jara nahi ihokal ebong porokal proti bicches jan. Jara nahi pap aro punyor proti bicches jan. Tara iho jinganit, iho jonomot dole dibe pucche angul song gurinei thebak. Dibe pucche angul song guri thenei thei, er poredi de dan, sil, bhabona, punyo kormo goron. Dan, sil, bhabona, punyo kormo di guri garai. Silore hiju rokka gurinei guri tara hiju na hiju dugottun tran eran pan. Thik todrup bhabe otit otit jonomot punyo phole ba ikkunu bottomane prochestai je pobo te hi hobo police-o thik. Senireyo bile hitte mabe? Jemon bap magun judi hamakkai judi ducchoritro ole magen, se kormo pholo darai gurinei posabagun hamakkai ducchoritro on. Bap magun judi hamakkai suchoritro judi onde oi, se loge loge poguneyo suchoritro on. Ekka ole honne bap sa, put sa, ma sa, ji sa, edokke gurinei hon ama Changma hodadi. Sei karone Buddhor ashirbade tomar preronai ikkunu do tumi enanye hi hobo ton macche ghor sobone dega degi nei ar. Ikkunu do building ar soppone tomar. Hengori building tulibong, building ekkan tulibong, gom jagat hinibong, line-ot jebong. Edokke gurinei ekkan tomar sopno. Haje iyeni huttun oi, iyeni oide olode ekmatro bap ma uneyo hiju siloban obore, er poredi poboyo hiju siloban obore, punyoban obore. Te ikkunu age jeni sopno degong, pholona murot bile jum habibongoi, dobona murobot jum habibongoi. Kintu Buddhor ashirbade do ikkunu ar se sopnogani durot jeyegoi ar. Hitte jum gura no puribo ar. Posababo je hi hobo, suge duge abode bibode ringi jebo. Iyen ekkan birat tomar monanot kolpona dharona. Ikkunu do pobo ajai. Pobo hi gore, hi guribo, guri tumi bacche ago ikkunu. Pobo hi gore bobissododi? Amare palai ni no palai? Iyen ekkan birat monor hudur hadar, gudur gadar. Ekkan bicche jagede hi, pobo nischit amare palebo. Iyen ekkan toma birat dharona. Ama pobo sedok harap noi, ama pobo sedok harap noi. Pobo hodo gele magen, hodo hoda hono omanyo noi. Poboyo jemen hoda mane, boboyo sedokke gurinei hoda mane. Jemen bobo hoda mane, semen pobo. Ojor song truti nei gurinei, truti no peye gurinei, ami je hi hobo, duge loi her ther anondo gurinei, hono hissu paribarigot tui tingan neye gurinei. Jemen bo loi suri tui tingan nei, temen bo loi hi hobo suor, tar poredi nonon diyor hissu tui tingan nei her. Te ikkunu main jinissan ejette olode poboi te Buddhor ashirbade, bap mar ashirbade sagori peye. Hiju te ekka ami tran pebong. Iyen hododugo jukti jukto oi pare. Iyen hododugo mane gom oi pare. Gom oiyo pare, no oiyo pare. Iyen puropuri totally nirbhor guribode olode pobo ugure nirbhor guribo. Te judi susoritro judi oide oi, susoritro ole magen bap magun sob somoi idot guri thebo. Je mokko lobo se mokko sob somoi idot guri thebo. Je pogun pebo se pogun sob somoi idot gurine thebo, hebo te. Kintu te judi ducchoritro judi oide oi, bap mayo puri pelebogoi, mokkoyo puri pelebogoi. Gai pet gai gurine te palebode. Haro hoda no sunibo. Tar jen mon moja goj goja age, te siyen sedokke gurinei soli piri hebo tebode. Hintu seni do birat hodo gele magen pabo guna dokke obo. Jinghaniyan peniyo no pai pa obo. Haron nije pojabai pele na hottoman ekkan anondo. Te tumiyo anondo no oni. Te thik todrup bhabe tumi je hono pojigunore ringi sa pore, totto gora pore, hojpe, hojpo miye eje. Toma bappeyo, toma bappoyo tomare sedok gurinei hojpeye, gom peye. Haja se binimoye judi pobo judi ducchoritro oide oi, sekke do Enanye je bade banga sat sabara, se bade muro angudona obogoi. Oni no hodagan? Senotte mui hodung sangotte olode, jododugo sombhob tododugo tomar girittiyano moddedi sedokke bul truti bujo buji no odo. Jemen bobo hoda manno, semen pobo hoda manno, bamma hoda manno, semen bamma honne pobo hoda mannak. Edokke gurinei uboyor, hei, hei, hei. Uboyor dora docche gurinei judi tumi judi ekota boddo gurinei hode tode oi, sokke se jagat mon ole tui tinno hedak tugo jere thak. Sokke suk obo. Senotte jododugo sombhob tododugo bhog sompotti lab gotte, bhog sompotti bhog gotte, iyen sohoje bhog guri no pare. Hiju gecche gecche sil hamakkai gurinei acharon gora pore. Sil judi no thele magen, sokke je hono sompotti bhog gotte solat agat bigat eje. Senotte ecche je tumi prarthona goccho, abodottun, bipodottun mukti obatte, onise mukti oi parede. Abodottun, bipodottun oi no palle. Aro judi guru turu gurinei saguri penei bipod ejede oi, pagana gurinei. Nani hodagan? Judi boboyo judi pobore bugottun nigili nejai oi, guru turu seni bipod nani? Ole nole judi hi hobo, bobore judi manje hujula hobor di dinedi judi bugottun nigile nejanno di oi manye, guru turu bipod nani hodagan? Senotte seni tomattun bekkunottun bujo puribo. Bana bamma une bujton tao noi. Pobo loi bobo bujo puribo. Bana pobo loi bobo bujton tao noi. Bamma une bujo puribo. Uboyor bujo para lagibo. Senotte tomar gorot poribarigot jemba manjo hodor darai ok, hi ba aborong ba tumi nije nije ok, jekkuno ekkan problem, osubide, hoda battat tumi judi uttabon oide oi, seni soloje gurinei tomattun hi mimangsa gora puribo tomar. Jene toma goro poribar ikko thide obak thai para, suge santiye thai para, babe pude iye hi hobo, jemela no oi para, monomalinyo no oi pa, biddega digi no eje pa. Te kuno pobo do sini te ham horoj gorelloi gorelloi, saguri guribogoi guribogoi. Bana pobo ajai do thei no pariba. Se loge loge tumi hi guriba? Bai baganani niyalsi gurinei tumi guriba. Ecche bagananit suguri lageba, anaj lageba. O, te hi hobo, hatol gaj lageba, pottan din din je ejer, hatol gaj, hatol je lagibek, none hodagan, indi Tripurattun hai, o, indi Pailengottun hai, eni gurinei kormo sara gurinei no theda. Ar judi tenga poje mele magan, tuk tak, jen jen pare line gurai, sedokke gurinei bebsa banijjo guri yo tenga poje income guribatte chesta gorana. Bana ajaleyo no pare, bekkuno lage, bana bamma ajayo no pare, bo ajayo lage. Te ghor girit olode bana bamma unor daitto noi, iyen olode pobo loi ar bobo daitto, bana pobo loi ar bobo daitto noi, iben olode bekkunor daitto. Haron ikko pilettun bekkune bhat hajai, daitto tha jaide senotte. Hotte jettur paro ekota boddo gurinei theba. Jahate saguri pei paiyo, bobore hobar sangotte olode, jahate saguri pei paiyo, sor surigunnoi, dat bicche, mu picche, sok picche, iyanye bebohar noi pago. Jettur pare jotodur sombhob, gom geni manuj olode joto geni obak, toto tara hoda battani dol, mane bhodro bebohar. Jigun nahi murukko manuj obak, se murukko manye ojabin hoda, oja loi ber bunye, oja, eta loi ber bunye hoda, ota loi ber bunye hoda oi. Senotte saguri pebayo judi murukko ole, murukko sajile, murukko banele nijere nije sokke bap magun tumi puri peleba godi ai. Senotte jettur paro, jododur sombhob tododur bap ma puri no pelle. Bana bile ma bap mile lokki achara lage noi. Pobo loi ar bobo lokki achara lage. Bana pobo loi ar bobo lokki achara no lage. Bap maguno lokki achara lage. Bap magun lokki achara hinette ettur pojjonto ege gela goi de. Tarar prerona darai. Tara side-to tarar clear, toma side-to kuno tumi clear ha puribo, ta puribo. Bap magune jemen more sigunottun gurinei palade, jemene mui jodi dinedi dutto don. Tarayo, tarareyo mui sedokke gurinei mujungo nojorot gurinei tarare bhokti sroddha gurim, seba pujo gurim, iyen pobottun ar bobottun noitik daitto ebong kortobbo soron idot tulona dorkar. Haro bugu sat hi hojone nigiline di nw paribik. Ekkunu olode ma bappunor bugu saja dokke olode, ekkunu olode po jigun. Sei karone senotte honokkan ode siyet ekkena pije mujunge babi sana, pobo loi ar bobottun bekkunottun tarar usit obo bilinei mui mone gorong. Senotte je jagaganot, je goro girossot, je poribarbot dhormo age, tar mane egotagan age. Je goro girossot dhormo nei, tar mane sot egota boddogan nei. Haron dhormo loiyo manujore egota anede. Dhormo loiyo manujore suk santi ejede. Dhormo loiyo manujore anondo anede. Dhormo loiyo manujore suk ebong santi anede. Se jagat judi tomattun judi paribarik dhormogan judi no thadi oi, ta era te hahi, ta era te hahi, yenne dhoronor bij dega degi judi ole mage, hengurinei tumi jibon jabon guriba? Senotte mo toppettun tomar babor pude, babe pude edokke bij dega degi no ok, suge santiye bojobas goro. Iye hi babe pude egota boddo gurinei hor tor, aro ittun bej babe pude egota boddo gurinei ta goccho. Bobore ekkan gurinei mui hongot hobatte sangotte olode, thik age, ghor giriti do har iyojonottun sohoje bangibar mone no hoi. Haron ja nekko tar doye, ja mokko tar doye, bekkunottun ja mok te tar doye, ja nek tar doye, tar doye. Hintu manye judi bulok horme judi hono ekkan hujula hobode sune donne oi, sino ekkore tebot gurinei bicches janagan sen usit noi. Haron ajkal olode social media jug ikkunu. Ekjone gom balet gurinei hade ek dagiye dei no paron. Gai no soi. He, soge no soi. Te haje sini bekkani bujo puribo ikkunu, bekkunottun bujo puribo. Bana bile bobo bujona dorkar noi. Bana bile sor sori une bujona dorkar noi. Gorot jidukkun thai sigune bekkune siyen bujonayoi usitte olode hi? Amare ami hendokke gurinei suge hebong, amare ami hendokke gurinei santiye hebong, amare ami hendokke gurinei egotaboddo gurinei hebong, hebong tebong. Poriye hoda no dhurinei, poriye sorja no gurinei, poriye duj no togenei, ama dujjani ami nijei toge tagai sagi baji se jai. Jen gom oi sen dhuribong, jen uttom oi sen dhuribong, palon guribong, jen oddom oi ba banni oi sen ami bekkani pele dibong. Ei jettun dhurinei iyeni tomar monot agoj daroj nejana usit bilinei mui mone gorong. Aburit jaburit oyenot noyenot sogo pologot rije rije, rije rije judi ole magen, se ghor giriti no thege. Poboyo por bajot jei no paribo, boboyo por bajot jei no paribo. Karon rijenattun otiritto judi rijele magen, sagori sari ejegoi di okto obo sekke. Sagori peneyo no paide dokke obo. Te aro ekkan olode bej otiritto nek mone gurileyo, porane magileyo, hono ei no paribo hara sotte, ei no paribo, tei no paribo. Senotte iyeni bekkani buji baji senotte sagorit janagan olode nitanto usit poboi. Bana pobottun dabotte, bap-ma unottun dabotte, seno bile jangor noi. Gudik bobottun judi nek iri no parede oi, tattun judi sodai nek lagede oi, sekke sagoriyan hingirini obo? Noney hodagan? Senotte ekkan jinis pada solat gecche gecche gurinei sacrifice lage. Sacrifice mane hi? Tiyakkan lagede. Noney hodagan? Tiyakkan lagede, tiyakkan gora porede. Senotte Bhogoban Buddho bar bar hoye, "Tiyage suk, bhuge duk." Iyen Tothagoto Buddho bani. Senotte sojjo dojjo no oleyo se osubide age, jodio sagori paide oi. Karon sagori pade pade, sagori gotte gotte judi ini hono ekko manuchchoi morottoi judi heje heje geje geje oide oi, seno do laj gore para obo. Honi no hodagan? Senotte seniyo no ona usit tomattun, bekkani babon bujon, ebela obola, tole ugure, dage pajarai, iyen babi janagan bekkanittun dorkar. Senotte ecche ja hok, tumi je prarthona goccho, ei se prarthona onusare sutro hoide obo. Senotte toma abot tomattuno pela poribo. Toma abot tumiyo nije haja poribo. Sutro hone bile abot bipottani bile bekkani jebogoi noi. Debeda un no jebakke. Tom mono bidire bap-ma uno ugure hutterigan, hingsegan, ton ekko ugure rissogan, tomokko ugure rissogan, sen hingiri pele jebo, hingiri pele dibo sutro loi. Sombhob nei do sini pele denagan. Oi na, noi na, aburit jaburit, hi hobo, nek porani mayana, se jinissan amone sutro hone oi hingiri pele dibo amone. Senotte seni sutro loi seni no jai. Seni olode hub mane thanda mada loi jaide. Bujili hodagan? Senotte jen peyo hub dole gurine theyo. Lokki gurine thago, dibe bucche angul song gurine thago. Ekdin tumi suk peba. Ei se dinno tumi bacche thago. Jokkene pobo 20-30 bojor song sagoriyan service guribogoi, retire obo, sekke tumi mon goja goj goja gurinei, mone ole hi obo, naga naga sumo summi gurinei thago sekke. Atte jododur sombhob tododur ei Buddhor niti adorsogani palebatte chesta goccho. Boi rog ontorai upodrobottun judi mukti pebatte sele magen, tomattun niti adorsogan lagibo se. 7 din no hongor, 5 din no hongor, jodok bilon tomar sombhob oi, sodok bilon tomattun Buddho je paccho sil agon, se paccho sil tomattun pala puribo de. 7 din bile palele oi, noi. 9 din bile palele oi, noi. Hom pokke bile 10 din pala pore. Se bara odego bile jen mone oi sen guri paribe, iyen Bhogoban Buddho no hoi. Ini olode Dhamma Sangha hoda. He. Mongol Sutro sunye pholona, ekdino pale no pare, uyo bu helle mot ke oi di. Ese dokke guri no hon. Tai do sotto. Na, tai do sotto. Dorojan bano. Manuj ei no paron para. Ei no paribegar. Uguredi je lok gora da. Uguredi je sikari. He. Senotte ecche bile Mongol Sutro sunyot bile 5 din pale paile bile ar seba ra bile bekkani guri aribe, iyan Bhogoban Buddho no hoi. Senotte jadok din song, jadokkon song tui Ponchosil lo pale pacchot, sedokkon song tor mongol oyede. Tarile bongo gocchot, e mongolano bongo oye. Hodagan siyen. Bujile hodagan? Te senotte jodo dur sombhob todo dur, mui ekdino no hongor, didino no hongor, jedok bulon song pale paro, sedok bulon tomar mongol. Telo, jedok bulon song pale no paila, ei siddur song olo tomar mongol. Te senotte abot bibot nije ane, nije banai, nije gorai. Senotte abot bibodottun satto gele tumi hi guriba? Buddhor sikke onusare gurinei solon piron gora poribo. Senotte jaok, bejar lamba digol hoda no hone hoi, ei je tumi Bhogoban Tothagoto Buddhor mukho nisrito bani sunor, ei sotto bakko darai tomar gorot ja kisu omongol age, seni bekkani duributo ok. Bhogoban Tothagoto Buddhor mukho nisrito darai tomar suk ejok, santi ejok. Ei ashirbad gurinei Buddhor upodechan iyot dujit dilo. Ekko sutro pobor tinbar uccesore sadhubad diba diya de. Sudona lokka babi dogi. Iye lodabot berana. Obo to. Oyo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇa saraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇa gahaṇa bebhata sabbakālaṃ. Iti jayanto devā varagaṇakamyā merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaraṃ vacanaṃ sādhumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkha devo ca brahmano yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā, saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nāgagato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā Santha hathe acchamiga gona kukura ayi vesika muni sampadipi ajja tarasa sugura maicca yakka rakkhasa adihi. Nana bhayato va, nana rogato va, nana upadravato va, arakkhang gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃ susadevakā sattānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavāna kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā. Yena bhagavā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā satthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyāñca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā ca samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Vuttā ca lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino va khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca buddhena ca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhamma balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅgha balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse pathavīmukhale abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyo upaddavā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitam sāyudantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃgajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Okkhitakkhaggamatihatthā sudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapatha aṅgulimālavantaṃ iddhibhi saṅkhatamano jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe. Santena somavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaṭṭhagāthā yo vācako dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sappāyati. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha sabbabhayo sabbaroga sabbantarāyo upaddava vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenappamaddino bhojitvā yepi me sattā tibhavamuttakuttamā ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osadhañca imamantaṃ bojjhaṅgantaṃ bhaṇāmahe. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattāti sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gilānanuppeḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā upaddavā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Tesaṃ saccena sīlena khantimetaṃ balena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimantā ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca, yathā nibbānasampatti iminā te samijjhantu. Sabbamaṅgalaṃ upaddavadunnimittaṃ, sabbe te rogā gahadosā macchasā nindaṃ, sabbantarāyo vāyodoso pīṇaṃ akkantaṃ, buddhānu dhammānu saṅghānubhāva pavarena pāyātu nāsaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayo sabbarogā sabbantarāyo upaddavā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Da, pani dalo. Mor attani girgitte mor jor udi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iye dhore na no dhoro? Mombatti. Songsar ai sin. Hai ile laguri than. Iye sot dhoro na. Ito pujo laibo. Oh, pujo thoga ode mai agon. Ode ba. Ase lo kale to nigla. Hudu? Ha, ebar bade dhoro na. Bad do. Ai. Mayaṃ bhante. Mayaṃ bhante, saṃsāro kantāro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammaphalañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samūhassa ca mama kalyāṇamittañca uddissa imāni parittaṃ sutro sravanacchāya grihārāse deharāse āvajjonādi nibbācitvā saha mama imāni dakkhiṇadānāni siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe petā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sabbadukkhato pamuccantu. Pretakule tirasanā nirayassa abhijito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhave bhave. Vasundharī devabhūmi jala aggini divāratri mahāprithivi sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sabbadukkhato pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu me.